pan fu e fu mata mun ba ya ya nis mata au sente kat hau ta mos ba kau sente au kota han dima kau sente ya ya nor ya frunku ano gura fer mai kres doutor na kres doutor consulta e doutor de né câncer de hau pena hau kar ko pena depois de 5 anos você dá o livro no câncer mas se dá hau bel one mak hau bel mai fale ko heta mi jor uma tem que o doutor da tare saída mak se heta né ko fu que se heta né e que isto lhe dá câncer mas o doutor mak tem que suspeita até nós de fo de nosso dolor se que tal que tu moe mas sou doutor sim de que doutor se para doutor tem que fo de nosso dolor e bela o que tratamento.